En este vídeo vamos a ver las reglas de derivación, así como utilizando la tabla de derivadas de las funciones elementales que hemos visto antes, unida a esta regla de derivación que vamos a ver ahora, vamos a extender esa tabla de derivadas de funciones elementales. Bueno, para la regla de derivación vamos a coger dos funciones f y g que sean derivables en un punto real x y vamos a coger k un número real. Primera regla de derivación que vamos a ver es la derivada de la suma de las funciones. Si le queremos calcular la derivada de una suma de dos funciones, es decir, la derivada de la suma f más g, no es más que derivada de la primera función más derivada de la segunda función. Es decir, la derivada de una suma de funciones es la suma de las derivadas. En cuanto al producto de un escalar por una función, la derivada de k por f, es decir, la derivada de un escalar por una función, es el propio escalar por la derivada de la función. En cuanto al producto de dos funciones, la derivada del producto de dos funciones, pues si tenemos la derivada del producto de f y g, de esas dos funciones, pues es derivada de la primera función por la segunda sin derivar, más la primera función sin derivar por la derivada de la segunda, es decir, f' por g más f por g'. En cuanto a la derivada del cociente de dos funciones, f dividida entre g, siempre que la función g, que es la que está en el denominador, en el punto donde estemos derivando, no valga 0, para que este denominador no valga 0, pues la derivada de ese cociente de dos funciones no es más que un cociente donde en el denominador tenemos g al cuadrado, esa es la razón por la cual es necesario que ese g de x no valga 0, y en el numerador tenemos derivada de la función del numerador, es decir, f' por el denominador sin derivar, g, menos la función del numerador, f, por la derivada de la función del denominador, g'. Así que la derivada de f partido g no es más que f' por g menos f por g' partido g de x al cuadrado, siempre que g de x no valga 0. Y por último, la derivada de la composición de dos funciones, es decir, f compuesta con g, derivada, la derivada de f compuesta con g. Recordemos que f compuesta con g no es más que f evaluada en g, pues la derivada de esa expresión no es más que la derivada de f evaluada en g por g' de x. Esto se conoce también como regla de la cadena, además de la derivada de la composición de dos funciones, y se utiliza muchísimo y va a ser precisamente la que nos va a permitir extender la tabla que hemos visto de derivadas de las funciones elementales a esas mismas derivadas, pero no de la variable x, ni de funciones que solo dependen de la variable x, sino de esas mismas expresiones, pero de cualquier función. Lo vamos a ver enseguida. Bueno, pues vamos con esa tabla extendida, digámosle así. Empezamos con las potencias. En vez de empezar con una potencia natural de la variable x, pues vamos a tomar como función una potencia natural de una función f cualquiera. Pues utilizando la tabla de transformadas de derivadas elementales que vimos antes y la regla de la cadena que acabamos de ver, pues podemos afirmar que la derivada de esa expresión no es más que el exponente n por la misma función elevado a una potencia menos, es decir, elevado a n menos 1 por la derivada de la función. Aquí es donde entra en juego la regla de la cadena. De forma similar, la derivada de la raíz de una función f cualquiera es una fracción donde arriba aparece la derivada de la función y abajo dos veces la raíz de la función. Extendiendo lo del número natural que hemos visto antes a cualquier potencia real de una función f, la derivada de esa expresión de una función elevado a k, siendo k cualquier número real, es k por la función elevado a una potencia menos, es decir, k menos 1 por la derivada de la función. Pasando al bloque de las funciones trigonométricas, igual que antes aprendimos a derivar el seno de x, el coseno de x y la tangente de x, pues lo que vamos a ver ahora es cómo se deriva el seno, el coseno y la tangente de cualquier función f. Pues empezamos con el seno de cualquier función f, la derivada será coseno de esa misma función f por la derivada de la función f por f'. De la misma forma, si tenemos como función el coseno de la función f, la derivada será menos seno de esa función f por la derivada de la función, por f'. Y la derivada de la tangente de f será 1 más tangente al cuadrado de f, todo multiplicado por f' de x. Utilizando trigonometría básica se puede ver que eso es equivalente a secante al cuadrado de la función f por f' de x. Seguimos con las funciones trigonométricas inversas. Si tenemos como función arcoseno de la función f, pues la derivada será una fracción donde en el numerador tenemos
f' de x, es decir, la derivada de la función f, y en el denominador la raíz de 1 menos la función f al cuadrado. De forma totalmente análoga, si tenemos arco coseno de f, pues la derivada es exactamente la misma expresión, pero con un signo menos. Es decir, menos f' de x partido la raíz de 1 menos f de x al cuadrado. Y la derivada del cotangente de la función f, repetimos, muy importante a la hora de calcular, no en el sentido de la derivada, sino en el sentido inverso de la primitiva, a la hora de calcular primitivas de funciones racionales. Cuando tenemos raíces complejas en el polinomio del denominador, es necesario conocer esta derivada, porque se utiliza muchísimo para calcular esas primitivas, pues la derivada del cotangente de una función f es f' de x partido 1 más la función al cuadrado. Y terminamos con el bloque de las funciones exponenciales y logarítmicas. Si tenemos como función una exponencial con base e y exponente f de x, la derivada es la propia exponencial, e elevado a f de x, por la derivada del exponente, es decir, por f' de x. En cuanto tengamos una exponencial, pero de base a, siempre que esa base a sea mayor que 0 y distinto de 1, la derivada es la propia exponencial, por f' de x, es decir, la derivada del exponente, y por logaritmo neperiano de la base a. Si tenemos como función logaritmo neperiano de una función f de x, la derivada es una fracción, en el denominador la propia función f de x, y en el numerador la derivada de esa función f de x, es decir, f' de x. Y terminamos esta tabla de derivadas de las funciones elementales extendida a cualquier función f cualquiera con el logaritmo en base a de una función cualquiera f de x, siempre que esa base del logaritmo sea mayor que 0 y distinto de 1. Pues la derivada es muy parecida a la del logaritmo neperiano, f' de x partido f de x, pero en el denominador hay que añadir logaritmo neperiano de la base.